Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, zitosani ze rehema za Mwenyezi Mungu mtukufu juu yahanyu. Rwasulu wakati wontsi humshizani ledjeleo lahe taarifa habari he lugha ya kitwaifa. Wa udziro wahe hawa uvumiao ye masiwa ye makati ya mwiso yanu ngezalisao hasara zindji harumwa baadhwi ya mabavu hudja ye midji pvanu ntsi dju. Mkontsi wa hazi wendeleya Moroni ye mfumtsanu yinu ili ura matso ye ze hazi za kitaalam za swarafa uhusu ye magari yatungwao pvadzima ne ze nyungu za barafu. Zinu ndeze mada zapanga ye taarifa habari yahatru yaho wakati unu. Mwinyi Issa Soulé, mwana wa maha 9, hafarikiana ne dunia ya magharibi yahe mfumtsanu yinu, no wafati uhakikishiwa ye lopitali El Maarouf. Ye mwana woyi haka harengwa ne bahari harumwa le bavu la Corniche, karibu ne Alliance ya Moroni. Ne mbawa yahe COSEP ndo wadunga ho baharini ili hwenda wamrenge, habesheleya naye hafariki harumwa ye lopitali ya El Maarouf. Ye ntsi ye makati yanu ngevumiwao ni upepvo mdziro, mvua zindji na bahari ya djuhunduha hakuu. Zinu zontsi ngezilazimishao wandru watunde owana, wabarikishe orandzi harumwa ye midji ye bahari ikao ngendao na ufukuwa kabisa. Wadjau wadjihundrao harumwa ye midji ya misiru, mahalani ikao baadhwi ya miro yohenda no upauha makati ya mada yanu, wandru watunde owana ili wahifadhwi no wakati mdziro udjiparihanao ye makati yanu. Eze mvua no upepvo zivumiao ye ntsi eze ntsihu zinu ngazizalisao hasara zindji zende mno harumwa ye midji. Haurenga mfano harumwa wo mdji wa Mitsamihuli ikao wo muheyo wahe ye bahari ngo ha udziro kabisa. Zinu ndezatsongeza mkontsi dharura wende na udjimiziwa ne madhwamana wahe le bavu, watrendewa ne yezi ya mikowani, ye liwali hudja ye manotable, ili utsaha haraka shawiri sha uhisha wo mdji unu. No waka hadhwir harumwa wo mkontsi unu wakubaliana hudjo muda muhura wa metera 300 udjo haramiliwa zaidi ya milioni 200 fedha za shikomori. Hania Ahamadi na Ibrahim Mkababo. Mitsamihuli ya mengoni mwe midji ya Komori iliyo karibu ne bahari, ikao isienshi zitaabu na zihasara ze ya maluja ya baharini. Ihawa ndzito ya suku za mwiso zini yangedza udzito, lipare, madrasi za ntsini na ya mava za harumwa hatwari. Inde mana ikao mwonano wa dharura wakatsanganyisa wakazi wo mudji na madhwamana wa hutsaha mashawiri ufanishidziha mfumoraru ya vira. Sisi baada radjuha pvo taasisi si la mairie, raona ze ndrongoo zinu, sha ya karidjadaza, sha rishemeza hadjiku, ripara wo mdji wa Mitsamihuli, uka wo ndo handani waladhimu uparwa, baada waparwa, sha wadjau ye préfet wahe ledjera, Mwenyezi Mungu udjo mbariki, bwana Mshangama Abbas, sha hapara ye manotable nano mdji wa Mitsamihuli, harumwa bundjilio la kausuku wa djana, harumwa ye foyer AD16, wandru warenga ze hadhari, baada wandru watwali, warenge ze hadhari, waono ukaya haraka haraka, ngebidio wandru warendazi yahe digue, ze ndrongoo zitrilwa ndziani, sha raka zidjadisa undjia ndziani, hama ndeli mna ladhimu, ukaya ngamdjo ukaya ho fanya digue, yotsi ndrongoo ilo nyangu, sha iyo ngandzo mamilioni djoka zindji. Mwengoni mwa zizo za lazimwani zifanishidzihe, lazimwani vundrwa digue. Digue ikao isitsashia mali nyengi, hazi hazi ndziro zilio pvanu. Kana e projet ya Mitsamihuli mdjini, wakana fikira yo zungusa e pare ya Mitsamihuli, wa couvre mdji, e magari yapvire. Djana he d'urgence inu rangu juzi, wa changer fikira, ngarendao sisi ki Mitsamihuli, rifanye digue. Eka riono wandru, wadja baraka, kwadjadja sasi si wa Mitsamihuli, si karirurenda, eka ritrenia. Udzito morde unu ujao hasibabu mabadilio ye hawa, nena maumenyefu ya maraya ahurenga mtsanga wa baharini. Usitashia mdjitoleo ya wandru pia, ili wandru wahafadhwi wakazi nena ulanga. Ze nkotso zahe bahari ya Hoani ho Ndzuani ziremwa kabisa na madjundru sha upepvo hudja ye maludja ikao ngao ha udziro. Zitsongeza harumwa le bavu linu wo mzungulio waho wakazi ne heli ze habari zilio ngizo ha udziro. Ndrongoo ikao ko mrutsu uhisi ze hasara zindji ziparihanihao e makati yanu. Shahlan Hussein na Ayatullahi Mahmoud. Pvani risidjipara nde mtsangani wani ikao amba zinyango za ibahari zisipara ihukuma ya huheya ya madji. Ihawa ndziro iremao harumwa ishisiwa sha Ndzuani itsongo maludja malipovu nde yaremao hata yanyenyera izinyango ze zinyumba zidjiparao harumwa izinyango ze bahari. Zahidjiri zitaabisha walozi ikao wahimi wapara ya maludja yaheya, la digi zikomoha na nyumba yarengwa na ibahari na yasusulia. Zini pia nde ha udzitro wa ya maludja ikao utria hatwarini umkabala unu. Ha bahati ndjema kavwasi mwanadamu adhuriha be nde zimali nde zangamia. Ibahari ya surtout zizi karakara shinda jua mana vale wamu udza mwa gashi vale. Mwawo mipira na mata na magashi yaka vale. Kana magunia, gunia la misi lakao baharani. Udzitro wangina tsena ishandza sha aeroplane shipara izidharubu za udzitro wa ibahari. Ha huregeya harimwa ishiko sha walozi wani, zini zahidjiri, yini tsi mara ya handra, be yini viaji zija ha udzitro. Ka kila mwaha il faut wasi romenyewa kamhali, mana karisina pvambo wangina mbade sofanyao. Kila mwaha romenyewa, jariregeya jarifanya, haluka mbe ya mwaha unu, ipvwa mwaha swafi, mana tsiyo madzamsona mba irenge piya zana zaka vavo, imeme, mana indje ifanyisha nde alfajiri ju. Risika mbara vani, 5 heures ya ujoni, wantru wandzao, waijondola la yo taipara alfajiri ju, wantru wakohe majahi mwa itsungia tsungia, telera ile wantru waende mba sondo swali. Wale bwana jongia afanye hasara. Avant, rakupara bahati amba ibaharini, ijundruwa ivundzu, yani ivundzu kesi hata para ujunu. Zideti zo kama place zayo. Be peredini vani, ibahari uyo yo pia kulimba. Yani ya kulinda zipara ujunu, ba, vedeti zo zakorengwa, zene zentsu wa presque pare julu. Ije pare na bahati sina mbovu. Amba luja lisirema, vavo bahari junu mwa période amba. Déjà ike para unu, na zinyumba zini luja lehima, la mwani zireseve, bola mwa alfu semjino. Ile nonge jira wakati mwengi. Udzitro wa maludja unu pia, be vwa walozi wayapashilia hwenda na ziamali zao, ha hutria maesha yao rahani. Hatwari nyengi zini pia, wabuwao mtsanga wasizitsangilia. Leo reshelwa ripara mba na bahari arenge pia, ardhi yo hale pia mwono ya mawe tala hoho, yo ardhi ndiyo yaka vavo. Leo tswani bahari heya arenge pia tatswa amalidza kaotu putsila ndalihedza vani. Zazana zini ndio kamba hunu vwa umro, ulewa, na hubua mtsanga, wantru watsama uja ibua mitsanga nazo nazo, olwa dia shatsongesa zintrongo zini leo bahari japara nafasi, aheya, ata arenge madzamsona artabu na miri tsiani vani, amba hara hautia sécurité, tsiyo bahari jatoa pia ta hedza na imiri ufu, vavo wanga pia mwono oyo miri yaka vavo, rakatabu bahari jarenge pia imiri rilala rishe oripara mana arenge pia imiri ala anayo. Narinanidzana tuhuka mwaha wavira, ujundruha ya ibahari, ketsongesa vedeti nyengi ziliwa na ibahari. Ala ni maelezo ya Dinarzad Yusuf Abubakar harumwa mva unu wo, hama ndiheli wandru wazienshiu ye makati ya mwiso yanu, wo udziro wahe wo upepvo, uvumiyao ye masiwa ya Komor, hunu watrangazadji wahe ORTC, warareza ze mikro zahao ili ujua inamna ye mashoferi wafanyao hazi makati madziro hama nda yanu, ili ushinda wasahibishe wo mzungulio waho wakazi ho mahalani ikao ngwadjihundrao na sina rudunge ze rai zahao. Wakati wa pvaha unu wa hembwa inu, déjà, karidjadjuwa djuwa kari rentsi ye embaha zahatru, awe rantse mabiria wahatru, hele pare yapvuha, sha ngaritsungu kufanya homo, wiye makiliya wahatru, alhamdulillahi, ngariwahundrao, heli ya ladhimu. Toujours apvahe hazi pvunguza, sha wizwe, wizwe, karina tso djuwa ri rentsi. No, heli nadjuwa, emba pvinadjuwa ndzani endjeze, okaya, ikabidi, ye sirikali yahatru warigodje na kabula, ba ngamwono ka ngaritabihao. Ntsu zinu, eze mvua ngizo zindji, bo ngapvo mna retard wa mbahazi, Sha, bon, karitsu décourager hane hazi, wala ngasi pvanu, ngaritsorumiza, bon, mndru ngu homo mbapvi, nge mndru adja pvahiza he mvua pvo ilo windji, wandru wendji kwatsu hudja. Sundra makiliya ha windji, wesa Moroni. Alhamdulillahi, kari we waswili hula, ngaridjao, sitso tsuhusa, sitso pvahiza, même pas wararu, au wane, au watsanu, demba inu raparisa, sha bon, hunu henda, sudja zaho henda, sha ho mredjei, si karitso tsuhusa ba. Madeheli wandru waonao ze ndrongoo ze ntsu za mwiso ze nzibadiliha. He mvua sha, e hazi ngiyo ndziro, bien sûr, tarika harumwa saison za mashuhuli. Idja ze ndro mashuhuli yahisa pvo, bien sûr, hazi yo tsoka ndziro. Sha idja itsanganya ni mvua tsena, bon, tout a changé. Transport iheya ha makati. Ngapvo wakati ko hamada si wazafira pvanu su verser 25 000, même 40 000 par jour. Na wakati ko ze ndrongoo zosi hata ndro ado verser 10 000 francs. Donc, wakati ushandji apvo hata 5 000 ngari verseo. Sha ngarona uka hotso baki bahi, apvo déjà ripénalisé wala ma clients wahatru baadhwi yahao. Nde ze ntsihu za mwiso zinu, hama deheli wa Komori waonao ze ajali zindji zidjiriyo. Donc, tsidjwandza nioneso wana maka hamwemweo. Mana tsifanya statistique be kwamba pvititi, tsiparisa ka mongoni mwa ze accidents zindji zadjiri zila excès de vitesse. Pvamradji wahe taarifa habari hatru yinu, le baraza la mawaziri lidjimiziha heki kawaida ye mfumontsanu yinu iho jumba la uraisi la Beit Salam, hadhwir mwe mhuu wahe daula Azali Assoumani. Hunu le baraza linyamiliya djumwa nukta muhimu zaka zawashiha djumwa ye maesha ya usiku. Le suala lahe wo upepvo mdziro uvumizao ye ntsi pvanu wakati ya mwiso yanu, wikao hasara zindji zende na udjiri. Nao harumwa le baraza wadjau, ye mwandzishi jimla, harumwa le baraza samahani wadjau wanyamiliya djumwa ye namna ya uladhimu ye maesha yake hosoni mwa owakazi. Na hunu Docteur Daniel Ali Bandar ikao ndo ulona yo makamu ha muda yaho msomadji wahe sirikali nguzioneso. Ze mvua za hanga ze ntsu zinu, na ukana limenye midji mindji yahatru, langamiza mamala zindji, apvo le baraza la mawaziri li sélectionné baadhwi ya maministri, e rapport, pvo ikao zidjiriho, isa itolwa ni wandru wahatru wa COSEP, wandru wa, uka ngwashuhulihani hao ne ze ndrongoo izo, sha wadjau, warudi wa désignéwa baadhwi ya mawaziri, wadjo ndjia, amwe mabavu yao, waangaliye eza lazimu zifanyishihe ha haraka, ili eze dispositions za lazimu zifanyishihe, zifanyishihe. Ngwadjo hadisa leo, we Mitsamihuli, sha wadja ngwadjo enda Ndzuwani, wadjo rudi nena Mwali, mana ndipvo ikao, nde rapport ya sawa, nesa kana hunu menyeha, wandru nde waone, ho ukweli, eza lazimu zifanyishihe hindri, ili wandru wapveze wafanye dispositions ikao, za lazimu zifanyishihe haraka. Wadja suala la saya, lahusu ze accidents zidjiriyo, amwe circulation, le suala ilo wadjau, lihusu yapvo, ya ukana wandru wapveze wa renforcer ze nvuu za use brigade routière, wandru tunda ze hadisi izo, wadjau wandru wahusu, wandru watunde uhusu ze visite ze magari, ba ngazambishao kana mndru ngudjo bala gari, wendo fanya visite pvwatsina le gari, wadjau ze permis, mndru ngudjo kana permis pvwatsina ka ngudjo endesa gari, apvo wandru watunde ze ndrongoo zo ndo, harimwa mva uwo, sha ngapvo kozi ya saa tsena, na nda unu mkonsome madjankutsu, kangano lwao heni heli tsuka wontsi pia, wandru warudi wayanu wandru bala magari, wandru warangi anzima, ili ze ndrongoo zinu zitsike namna iyo. Apvo le baraza la mawaziri, mongoni mwa masuala apvo ikao yalehwa yapvo, ndile suala lahusu wanatabu pvo ikao ngwaparihani hao, harumwa eze poro zahatru, apvo ra Ndzuwani, ra Mwali, ra Ngazidja, ulawane mashirika pvo ikao ngwafanyao hazi yapvo, mana mweze poro zahatru izo, ngasina le shirika rambao Société Comorienne des Ports, ngasina ho la douane pvo ikao ngwako yapvo, ngasina Moroni Terminal, yaani wawontsi ngapvo na yasaya pvo ikao ngayo uhari yapvo, ngwafanyao hazi pvwadzima, sha ngapvo wana babandano walo yapvo, pvo ikao, owakozao, lawana nizo sisi rilo nizo, nde maraiya, na ne mabahazazi, apvo wasaha ha haraka, ha haraka, pvanu ne mfumontsi, sha pvwa mndru hesha weri mhadisi iyo. Harumwa mva wasaya le baraza lidhukuru ze swarafa zahe shiwandza sha mpira sha Maluzini. Hudja wadjau le suala lahe maesha yaho wakazi heli yaliyo, hususwani ze bei nkuhuru zidjihundrao wakati ikao kapvatsi itsoka yontsi mndru hashindi hahundru kuti haili harumwa usiku. Wizara ya sport wadja wauzisa ulawana ni hele stade ya Maluzini yahatru idjerehao. Waonesa ukana eze hazi za pvaha ngizo ndjema, sha le shwara mwe weka udwa kanilo lihusu gardiennage, yaani ndo kaudu tunda iho, sha wamdilo ukana waredjei ndo wahundre mahadisi, ulawana nwao, rekando wao, ngapvo djofanya mahadisi haraka pvanu, ili watowele djawabu ha mufidi. Wadja suala la saya, harumwa conseil, lahusiana ne wizara yaheze ndzia. Waonesa ukana ehazi yakofanyiwa rangu Ntsaweni hata uwasili Ipembeni, isaihisa wandru waka ifanya ngwandzo wadje wanike esirikali hazi yahao. Baraza la mawaziri lionesa wajau ya ukana nwatsahe wanu wandru waka uda kutunda mfanyisho wa eze hazi, warinike raporo randzi waonese ka kweli ezambwa zifanyishihe zifanyishiha, ngesa ila nulwa tendzi asiyo ndziani. Waja suala la saya harimwa conseil lahusu ompandro kiupeu wa heze bei, wandru wekao, ze ministère wekao zo washuhuliha nele suala ilo, apvo ministère ya finance, ministère ya économie, ministère de l'intérieur, na no présidence, wajisezise wa haraka, ili waredjei pvanu ne mfumontsi, waonese majabu yadjo ka mufidi, sha kwana yafanya waotshe, sha ngwadjo pare ma opérateur économique wahatru, ili watowe masuala yalahusu hadisi iyo. Ngarendeleao ne taarifa habari yinu. Pvanu na mfumo takriban le kungumanyo libaharao ye matwaifa huru ya Afrika ngalidjo hundrana na raisi wa nyumeni ne mhuu wahe daula ya Komori, Azali Assoumani, nde urengo ze dhwamana kuu zinu randzi ndo mwezi wa février ujao tswa sihule pvanu. Shinu ishara ndjema shahe yentsi na uonesa ya ukaya ye wandru watrendea ye diplomasi yahe ye Komori nge ivagao kabisa harumwa o ulimengu. Binti Mhadju. E Komori ne Kenya waka ujihudumu ili urenga shahiri sha uraisi shaho Umoja wa Afrika. Baanda ya mahadisi, yezalawana ndo uka e Komori ndo wadjo urenga ze dhwamana. Zinu baanda ya e Kenya wajivura ili unika Komori ye shwabaha. Inu alama yaho mdungano mwema baina yaheze ntsi zo mbili. Rais Azali Assoumani hatoso ye hikima ndjema yahe Rais William Ruto, ikao haonesa uka e Kenya inu ntsi mwandzani mwe Komori. Na inu alama wajau ya uka e diplomasi ya Komori ngiyo jadidi. Hapvo yaka washindi wahundru shawiri harumwa suala hama ndalinu. Azali Assoumani na William Ruto waonana iho Washington harumwa mkutano wa États-Unis Afrique. Baanda ye mahadisi wayafanya, e raisi Mkenya William Ruto hazirasmisha uka ngujivuro ili unika e mwananya Azali Assoumani ye nafasi. Ye mabalozi walio hunu Komori, harumwa ye mahafali ya ubushiriana mwaha mwema pvadzima ne mhuu wahe daula, wamferesha holiho nde ze dhwamana za nyumeni zimlindao. O mwezi wa février kabili ndo Azali Assoumani yadjo uhantsiwa rasmi harumwa shahiri sha uraisi shaho Umoja wa Afrika. Wo muheyo waheze bei zahe maduhuli mshindzi ya shahula pvanu ntsi dju harumwa ye maluka mahuu hudja ye zindru ngazizalisao taabu zindji hakuu harumwa ye maesha yaho wakazi. Zinu zisababisha watrangazadji wahe ORTC wapvirilia djumwa ye zindru zinu hudja ye maluka mahuu ili udjua ye namna zindrongoo zendeleao. Kwautsudjua uka ye makati ya mwiso yanu, shelengulo mahsusu harumwa yentsi, heyina mndru katsushinda yahundra ikuti hahe heli ya ladhimu heze bei ndziro zidjihundrao pvanu ntsi dju. Shafa Maruf na Ahmed Nassor. Wo mpandro waheze bei zahe maduhuli ya shahula irendeha ndo suala lihafilishao kabisa o wakazi. Na le suala wandru wadjiuzisao, antsu ndayipvi yeze bei zidjo usiha ilo wakazi washinde wahule ze nau za shahula pvwetsina utaabifu. Na hunu haina usiku wa hasha, eze bei ngazisongo upandra. Homo zindoni, ko mndru ushindo hahulu maduhuli ya shahula ha nafasi. Rangu ezilimwao pvanu ntsi dju, hudja eziwagiziwao pvondze, ndrongoo ikao ketsusahilisha ye maesha ya haina usiku. Ye makati ya mwiso yanu, ze bei zaheze nau za ireo zipandra wajau. Ha urenga mfano, ye mabawa mwenda mwendo huyaparisa mndru nguyahulo kilo ha 500, na le karto ngalihuziwao 5000. Kadhalika ye maduhuli yalimwao pvanu ntsi dju, funvu la mbatse ngalihuziwao 400, na wana mihogo wanne 400 wajau. Wo upande waheze fruits neze légumes, ye makati yanu zidjaliliana hakuu ho shindoni, ama ze bei kazitsukomishiha. Na hunu, ezitriyao wakazi harara ndo uka, hata mpaka ndapvanu, ko mndru udjuwa andini ze bei zidjo usiha, ili ye maesha ya haina usiku yake mangu. Le suala uhusu ye hifadhwi yahe zahula ne zireo lika utsongeza wadjimiziha monano wa hazi ye mfumontsanu yinu iho Moroni. Ye wataalamu ikao ngwaudjumwaoni se namna yahe ze swarafa zahe ye magari yalona ze nyungu za baridi lirwa matso djumwa yo harumwa wo mkontsi unu ikao wendeleya harumwa wo mdji wa ezi. Ye madhwamana wahe barnamaji ishangiriyao ye mazama yahe walimadji no wenyi ze hazi za biashara yahe ze mfi ne madhuhuli ya saya waonesa ye namna uladhimu wadjipange harumwa ze hazi zinu hazontsi pia. Ulawana nao ye hifadhwi yahe zahula zibehiziwao harumwa ye magari yahe ze nyungu za barafu nge ipasao zike muhimu hasibabu unu ndo unono waho wakazi. Docteur Marechal Ahmed, dhwamana wahe barnamaji ya PIDC, nguzioneso. Ye projet PIDC, inu projet ikao itilwa ndziani ne daula, yandzao isaidiye surtout toze ndzaya, mfanyo hazi, surtout ye ma jeunes, nane wandru ikao ndo wandzao wafanye hazi sha kwatsina ze nafasi. Donc, usiku wa leo unu, hama nde mna wazionesa yapvo, ngasi harimwa atelier ikao ngaridjao ri valide ha lugha shidjeni, hazi ikao nde yafanyishiha huhusu, leo ngapvo walimadji walo Mbadjini, wadjwandza wabaliye tamati yahao, wadje Moroni, wadje waihuze, sha eka wadja Moroni, wadja waihuzu, ibakisha, donc nge menyihao. Donc, inamnadje ridjoshinda rihifadhwi tomati iyo, hula Mbadjini hata udja hunu, hau le dziwa lahe hula Mbadjini hata Moroni. Donc, yo nde mana leo ye projet PIDC watia ndziani hazi inu ikao nde idjodja isahilishe ye mlimadji, hau ye mtsungadji zinyama, yahifadhwi shahula shahahe, shike shahula sha shirahafu, shike shahula shidjisao, ili yashinde yashihuze mahalani ikao ndo ya ladhimu yashihuze. Inu projet ya daula, yapvo haina mndru ngena haki yasaidiwa, apvo karamba ndo walimadji, apvo ndo wontsi pia, apvo kaya magari yayo ngayadjo kodo fanya hazi, harimwa ze, zinu riko hamba CRDE, sina CRDE mfukare, ikao ndo risaidiao, yapvo ketsuziya, uka ze CRDE mfukare risaidiao, si harimwa projet, ketsuziya, uka risaidia ze CRDE zirwadjina. Donc, yo magari ya daula, ya projet ya daula, donc, apvo haina mndru ngena haki ya undre faida harimwa magari yayo. Wangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ndo riwayao kabisa ye taarifa habari yahatru yaho wakati unu, amma nyi mwaridunga pvo hari mada mbili maalum lizaka za ipanga. Wa udziro wahe hawa uvinyao ye masiwa ya Komori makati ya mwiso yanu, kezalisao hasara zindji harumwa baadhwi yahe mabavu ne midji yahe shisiwa sha Ngazidja hudja ye masiwa ya Komori hayontsi. Mkontsi wa hazi wendeleya Moroni mfumontsanu yinu ili ura matso ze hazi za kitaalamu na swarafa uhusu ye magari yatrongwao pvadzima ne ze nyungu za barafu. Hata mpaka ndapvo ngarisitakabisha Ghafur Rahman ze nafsi za moza hatru na humbushira wakati mwema wa khair. Ahsantum. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.